Kita kemana? Juragan kita mimiti malahnya dipotong. Dipotong sama si bosnya sama Bang Tinju. Mana orangnya? Kaki goyang. Pas terjadi. Tuan, Tuan. Soalnya nggak ada tolol. Iya, aja nggak apa-apa. Gua tolol dan Salah lihat. Ini siapa, Lek? Mana? Ini Pak Tenteng, saya mati, saya pembantu. Ini pembantu, dia yang ngegaji saya, mah. Aduh, matikan goreng amat. Saya kayak dermang ngeliat anak emak. Palanya ada tiga. Tetek. Halo. Udah minum belum kawan? Mama, udah minum belum? Eh, Lek, Lek, Lek. Kepala anak saya sakit. Isi nggak? Oke. Berarti saya Lu pegang apa lah, hantu taruh lah. Emang lupa lagi. Ini tolol, ini gua bingung nyari pala tiga. Ada yang nggak ada, Cak. Bulan Aduh, lu. Kita kalah satu, Mak. Ya, ada tiga, yang mana pilihnya mana? Tolongin saya, Mak. Majikan saya mati dipotong sama orang, Mak. Palanya kagak ada. Namanya siapa, Lek? Emang Mang belum tahu? Belum. Orang kaya, orang hebat, masa Mang nggak tahu? Kagak. Juragan Yanto. Hah? Hah? Sudah beca, caplang. Akhirnya apa? Berdiri dulu, tolong. Tolongin saya, Mak. Ini sedang Kristianto. Tuh, ngomong sama dia, Bang. Dia punya ilmu pancasona. Apa? Ya tahu. Dia punya ilmu pancasona. Dari orok saya baru ini ngedengar Pancasona. Soalnya bapaknya dia bilang saya dengar lagi ngomong. Apa tuh? Pancasona. Ini parahnya kalau pantasnya 40 hari, ini baru 27 hari. Berarti tinggal 13 hari lagi. Bisa disambungin. Sekarang gimana, Lek, parahnya? Coba. Kalanya saya juga nggak tahu. Eh, kita cari lah. Kalau begitu, Mak, saya mau lapor dulu ke majikan saya sama Pak Tenteng. Ayo. Majikan sendiri. Ayo, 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 ayo. Sudah pasti perjanjian kita. Kalau si Suheti nggak nerima, kita matiin sekalian. Ya benar, Ki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada di rumah. Assalamualaikum. Mana majikan lu? Ada Ada. lagi itu Seri, Seri, Seri. Eri Seri mana Seri? datang lagi. Ada apa, Pak? Mana tadi penumpang lu? Ada di dalam. Bilangin gua datang membawa pala. Kamu? Palakon apa? Pala sudah Krianto. Cepat. Iya. Siapa? Ya, si Tinju Oh, Om Tinju. Ada apa? datang kemari membawa janji. Apa yang dipinta kepada Suheti sudah berhasil. Berhasil? Mana Saudara Rianto? Ini palanya darahnya udah kering. Enggak, saya nggak percaya itu bohong. Kalau nggak percaya dilihat. Lihat. Emang ini benar? Ya. Coba lihat. Tapi ini lumpur melulu nggak jelas. Boleh saya cuci ke dalam? Boleh. Saya cuci dulu Saya ya. nggak mau beli kucing di dalam karung. Ah itu. Dari deketan ini ya. Berarti perjanjian harus ditepatin. Betul. Kalau nggak ditepatin, wih, Perasaan saya sampai sernut ini. Ini urusan bisa gua raja tega raja kejam, nggak boleh lihat nasi matang. Lain ya lain. cuci. Aduh Lola, ini bener Lola. Kepala suami gue ini. Apakah salahku, Tuhan kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apakah salahku? Kang Yanto. Waduh, jadi kawan. Makanya kalau jadi pelakon jangan Kalau ku tahu cintamu palsu dari dahulu, aku tak mau. Kang Yanto, kalau ku tahu cintamu palsu dari dahulu, aku tak mau. Pura-pura gila. Lah, kalau nggak gila mah dia nggak kabur. Habis itu bagaimana juga? Nggak usah bingung. Suami saya mah jagoan, Pak. Ini siapa lagi nih? Ini bawa nenek-nenek ini. Ah, Siapa? Rumah siapa? Rumah itu tadi. Ini makan apa lari? Mulai ya, selingkuh ya. Selingkuh, selingkuh, selingkuh. Aduh, tunggu, tunggu. Selingkuh selingkuh dia bencong. Buktinya bawa. Iya tukang beca toh. Iya ribut melulu bencong edan. Sini mak. Mang, ada musibah, Mang. Kita lihat kepala Kepala suami saya bisa, Mang. Tuh mak. Benar kata saya mak. Kepala juragan Yanto ada di sini. Jadi itu malu. Malu malu. Atau ngomong mah jangan tunjuk doang kan tukang beca dia. Aduh, darahnya nih nyecelekin ini, aduh. Bangkitlah. Bangkitlah. Iya. Bangun. Tanya matanya. Dulu. Tak dulu. Emang muka gua setan? Bawa. Kenapa juragan? Ntar mak, biarin tadi gua balik lagi ke sini mak. Iyalah, saya cekat sini mak. Udah juragan, udah. Udah juragan. Itu bukan setan. Itu Mas Saman yang nolongin juragan, yang nyatuin kepala juragan sama badan. Untung ada dia, kalau nggak juragan mungkin saya juga tidak tahu juragan. Apa yang terjadi kepada diri saya, Mak? Ngomong mak, Mak? Mas Saman? Iya. Waduh. Waktu itu Yanto, Iya, saya Mak. dengar Bapak Yanto ngomong. Betul mak. Sedangkan Yanto ini punya ilmu Pancasona. Mak, Ya, waktu saya mempunyai ilmu Pancasona mungkin saya kurang perhatian mak. tapi saya yang ngedenger. Betul mak. Sekarang bagaimana? Saya dijahati mak. Oh, Bahwa istri saya ingin dinikahi dengan seseorang anak muda yang dalam bermimpi mak. oh, Tapi dia tidak tahu kalau umpamanya si Suhaiti itu adalah istri saya. oh, jahat begitu orang. Iya, makanya dia penasaran dengan istri saya. Sekarang begini lah Yanto, gue pulang. Ayo kita Iya, Mak, kita pulang aja. apa-apa deh. Iya, benar. Ayo.